buloy ha, dapat dili ka mag manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! Manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi na mirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado!